א גוט מועד, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י"ד עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא ביי די צוויי פינטלעך. ומקטיר את הקטורת ומיטב את הנרות. דאס הייסט לאמיר א מינוט צוריק גיין צו די משנה. די משנה זאגט אונז, כל שבעת הימים, די אלע זיבן טעג וואס די כהן גדול איז געווען אין לשכת פרהדרין, זאגט זי אזוי, הוא זורק את הדם, ער דארף שפריצן די בלוט פונעם קרבן תמיד, ומקטיר את הקטורת, די קטורת אינדערפרי און נאכמיטאג האט ער געדארפט מאכן, ומיטב את הנרות, אויסרייניגן די מנורה האט ער געדארפט טון, ומקריב את הראש ואת הרגל. ווי רש"י האט שוין מסביר געווען, כ'האב געוואלט מאכן זיכער די כהן גדול ווען ער קומט צו יום כיפור אז ער קען די מלאכה, ער איז באקאנט וואס ער דארף צו טון, איז כל שבעת הימים האט ער אלעס געטון. איז זאגט די גמרא, אלמא קטורת ברישא והדר נרות, פונעם סדר וואס די משנה שרייבט אונז וואס ער האט געטון, זעה איך אז ערשט ווערט דערמאנט דעם קטורת, און דערנאך ווערט דערמאנט די מיטב את הנרות, זעה איך אז די סדר איז געווען ערשט קומט די קטורת, און דערנאך שפעטער קומט די מנורה. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א משנה מסכת תמיד, וואס דארטן זעסטו די סדר איז אנדערשט. די משנה מסכת תמיד רעדט לגבי דעם פייס, די גורל וואס מ'האט געמאכט דא צווישן די כהנים ווער גייט וואס טון. זאגט אונז די משנה א חלק פונעם גורל איז געווען מי שזכה בדישון מזבח הפנימי, ווער איז זוכה געווען אויסצורייניגן דעם מזבח הפנימי, מי שזכה במנורה, ווער האט זוכה געווען צו גיין אויסרייניגן די מנורה, און מי שזכה בקטורת, און ווער האט זוכה געווען צו גיין מאכן דעם קטורת. און אויב אזוי קוק אן דעם סדר דארטן, זעסטו דאך די מנורה קומט ערשט, און דערנאך קומט די קטורת. מה שאין כן ביי אונז איז געווען פארקערט, ערשט קומט די קטורת, און דערנאך קומט די מנורה. וויל איך דא פארשטיין, וואס טוט זיך דא? צוויי משניות'ן, ביי אונז אין מסכת יומא שטייט, ערשט די קטורת, און נאכדעם די מנורה. קוקסט אריין אין מסכת תמיד זעה איך, ערשט די מנורה, און שפעטער קומט דעם קטורת. איז אמר רב הונא, זאגט רב הונא, נישט קיין קשיא, צוויי פארשידענע תנאים, מאן תנא תמיד ר' שמעון איש המצפה היא ווער איז דער תנא וואס האט אונז געלערנט ביי מסכת תמיד, זאלסטו וויסן, די מנורה קומט ערשט און נאכדעם קומט די קטורת, דאס איז ר' שמעון איש המצפה היא אונזערע משנה איז נישט אים, צוויי פארשידענע תנאים, זיי האבן זיך געקריגט וואס איז געווען די סדר, איז פאר דעם פרעגסטו מיר א סתירה? זאג איך יא, דארטן איז א שיטה, ווער איז דאס ר' שמעון איש המצפה, ער האט געהאלטן ערשט קומט די מנורה און דערנאך קומט דעם קטורת. פרעגט די גמרא איין מינוט, והא איפכא שמעינן ליה? אויב ווילסטו מיר זאגן אז מסכת תמיד, דאס איז ר' שמעון איש המצפה, מוז דאס שטימען מיט אלע משניות'ן, אז טאקע די אלע משניות שטימען טאקע מיט ר' שמעון איש המצפה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'שטימט נישט, והא איפכא שמעינן ליה. ווי די גמרא גייט ברענגען א משנה. די משנה גייט יעצט ארום רעדן פון א קרבן עולה צו א קרבן תמיד, ווי אזוי האט מען געשפריצט דעם בלוט. און די משנה גייט אונז ברענגען א מושג וואס מיינט שניים שהן ארבע. דאס הייסט בעצם ווען איך האב געגאנגען שפריצן בלוט אויפן מזבח, בעצם האב איך געדארפט מאכן זיכער אז די בלוט קומט פון אלע פיר זייטן אויפן מזבח. יעצט אנשטאטס די כהן זאל גיין צו אלע פיר זייטן און יעדע זייט עקסטער געבן א שפריץ, האט ער געמאכט א זאך וואס הייסט שתיים שהן ארבע, ער איז געגאנגען צו איין עק, געבן איין שפריץ, וואס די איין שפריץ האט געלייגט בלוט אויף צוויי ווינקלעך, אויף צוויי עקנס פונעם מזבח, דורך דעם האט ער שוין געהאט צוויי ווינקלעך. שפעטער געגאנגען אויפן אנדערע זייט, נאכאמאל געטון די זעלבע זאך, נאכאמאל איין שפריץ, די בלוט איז געגאנגען אויף צוויי ווינקלעך, האט ער שוין געהאט נאכאמאל צוויי זייטן, דאס הייסט מיט שתיים, מיט צוויי שפריצן, האט ער געהאט בעצם ארבע, האט ער געהאט פיר זייטן. און די משנה זאגט אונז אזוי דארטן, דתנן, בא לו לקרן מזרחית צפונית, די כהן איז גרייט ער גייט יעצט מאכן די זריקה, און בא לו לקרן מזרחית צפונית, ער קומט צום עק פון מזרחית צפונית, איז נותן, ווי געט ער יעצט דעם בלוט? מזרחה צפונית, ער געט איין שפריץ, די איין שפריץ גייט עס לייגן די בלוט אויף צוויי זייטן, אויפן מזרחה און אויפן צפונה זייט. שפעטער גייט ער אריבער אויפן אנדערע זייט פונעם מזבח, ער גייט אריבער, נאכדעם וואס ער האט געגעבן דעם איין שפריץ, וואס דאס איז געגאנגען אויף צוויי זייטן, גייט ער אריבער צו מערבית דרומית, ער גייט אריבער שיף אקעגן איבער אויפן אנדערע זייט פונעם מזבח, צו מערבית דרומית, און ווייטער, ער גיבט איין שפריץ, וואס מיט דעם נותן מערבה און דרומה, מיט דעם איין שפריץ גיבט יעצט אויף צוויי ווינקלעך, אויף מערבה און דרומה. פיין, דאס איז די משנה דארט אין מסכת תמיד. יעצט ותני עלה, אויף די משנה וואס האט אונז יעצט מסביר געווען די מושג פון שניים שהן ארבע, קומט א ברייתא, און די ברייתא ברענגט אונז ר' שמעון איש המצפה אז ער איז משנה בתמיד. ער האט געזאגט עולה, דא בין איך מסכים, שתיים שהן ארבע, איך גיי אויף צוויי ווינקלעך, איך געב צוויי שפריצן, איינס דא, איינס דארטן, ס'דעקט אלע פיר זייטן, פיין מיט דעם האב איך יוצא געווען, דאס איז די וועג וואס מ'דארף שפריצן דעם בלוט. אבער זאלסטו וויסן, ביי תמיד האט ער געהאלטן ניין, ס'גייט אנדערש, דעם וועג וואס מ'דארף שפריצן איז אנדערש, און ער איז מסביר און ער זאגט אזוי. מזרחית צפונית, ווען ער קומט אן צום ווינקל פון מזרחית צפונית, דא האלט איך די זעלבע זאך ווי די משנה אין תמיד, אז נותן מזרחה צפונה, ער געבט איין שפריץ, וואס דאס דעקט מיך דעם ווינקל פון מזרח און דעם ווינקל פון צפון. שפעטער גייט ער אריבער אויפן אנדערע זייט פון דעם מזבח, מערבית דרומית, אבער אנשטאט צו געבן איין שפריץ, וואס די איין שפריץ גייט ווייטער אויף צוויי ווינקלעך, זאגט ער ניין, נותן מערבה, ער גייט ער געבט א שפריץ אויפן מערבה זייט, ואחר כך נותן דרומה, און שפעטער גייט ער אריבער און ער לייגט אויפן דרום זייט. דאס הייסט נישט געווען איין שפריץ וואס מיט דעם דעקט ער ביידע ווינקלעך, ניין, מיטן פינגער מאכט ער, ער גייט איינמאל געבן איינס אויף מערב, און שפעטער נאכאמאל איינס אויף דרום. איז פאר דעם פרעגט די גמרא, דו זעסט דאך פון דא, אז דו ווילסט מיר קומען זאגן אז רבי שמעון המצפה איז דער וואס איז די משנה, ער איז די תנא פון מסכת תמיד, אויב אזוי האב איך א פראבלעם, די משנה זאגט אונז, זאלסטו וויסן סיי ביי עולה, סיי ביי קרבן תמיד זאלסטו וויסן, די וועג וואס איך שפריץ דעם בלוט איז שניים שהן ארבע, און רבי שמעון איש המצפה ער איז נישט מסכים מיט דעם, ער האט געהאלטן, ווען ס'קומט צו די זייט צו מערבית דרומית, מאך איך עס סעפערעט, איינס פאר מערב און נאך איינס פאר דרום. און וויאזוי וועסטו מיר קומען זאגן אז ער איז די תנא פון יענע משנה'ס, ווען איך זעה אז ער קלאר קריגט זיך מיט די משנה'ס, און ער האלט ניין, ס'נישט קיין שתיים שהן ארבע, נאר איינמאל טאקע מאכט ער איין שפריץ וואס דאס דעקט צוויי ווינקלעך, אבער פון די אנדערע זייט איז עס איז א סעפערעט, איינס פאר דרום, און שפעטער נאכאמאל איינס פאר מערב. און אויב אזוי קען דאך נישט זיין אז די משניות אין תמיד איז ר' שמעון איש המצפה ווען ער קלאר קריגט זיך דערמיט. איז אלא אמר רבי יוחנן, פאר דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, ניין, איך האב געמאכט א טעות, וואס איך האב דיר געוואלט זאגן די משנה מסכת תמיד, דאס איז ר' שמעון איש המצפה, זאגט רבי יוחנן ניין, מאן תנא סדר יומא, פארקערט ביי אונז מסכת יומא, ווער איז אונזערע תנא, דאס איז ר' שמעון איש המצפה היא. אוודאי דארטן קען עס נישט שטימען מיט ר' שמעון איש המצפה, ווייל דו זעסט דאך די וועג וואס מ'האט געמאכט די זריקה ביים קרבן תמיד איז ער נישט מסכים, איז קען איך נישט גיין זאגן די משניות דארטן, דאס איז ר' שמעון איש המצפה. וואס יא זאגט רבי יוחנן, ביי אונז אין מסכת יומא, אונזערע משניות, דאס איז ר' שמעון איש המצפה. און ער האט געהאלטן, ערשט קומט די קטורת, און דערנאך קומט די מנורה. מה שאין כן דארט איז געווען א צווייטע תנא, וואס ער האט געהאלטן ניין, ערשט קומט די מנורה, און דערנאך קומט דעם קטורת. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. לאמיר יעצט פרעגן א צווייטע שאלה. ורמי סדר יומא אסדר יומא. אז דו זאגסט מיר דאס אלעס רבי שמעון איש המצפה, איז לכאורה מוזן ווייטער שטימען אלע משניות'ן, איז לאמיר זען צו ס'שטימט טאקע. און ער זאגט אזוי, ביי אונז האט מען דאך געזאגט אז ערשט קומט די קטורת און נאכדעם קומען די ניירות. לאמיר קוקן אריבער אין דף כ"ה, שטייט דארטן דתנן, מען רעדט דארטן אויך פונעם פייס, די גורל וואס מען האט געמאכט, שטייט אזוי, פייס השני, וואס איז געווען א חלק פונעם פייס השני, מי שוחט, מי זורק, מי מדשן מזבח הפנימי, מי מדשן את המזבח, את המנורה, ומי מעלה איברים לכבש, שפעטער פייס השלישי, חדשים, מ'האט געברענגט פרישע כהנים, וויבאלד די גאנצע קטורת איז דאך געווען א סגולה פאר עשירות, האט מען געברענגט פרישע כהנים, און ס'שטייט דארטן פייס השלישי, חדשים לקטורת, באו והפיסו. איז זעה איך אבער דארטן, די משנה זאגט אונז, און דאס איז אין מסכת יומא, שטייט דאך קלאר דארטן אז די קטורת, דאס איז געווען די לעצטע זאך. איז פרעג איך דיר דא א סתירה אין צוויי משניות'ן. ביי אונז אין משנה דא דף י"ד עמוד א', איז געשטאנען ערשט קומט די קטורת, און דערנאך גיי איך מאכן א קטרה. נאכדעם, פארקערט, נאכדעם קומט די מנורה. ערשט די קטורת, און דערנאך די מנורה. און דארטן שטייט פארקערט, ערשט קומט די מנורה, און די פייס השלישי, שפעטער דערנאך, דעמאלטס איז געקומען די קטורת. דא האב איך שוין א סתירה. בשלמא ביז יעצט האסטו אים געפרעגט א קשיא מסכת יומא, מסכת תמיד, פיין האב איך דיר געזאגט צוויי פארשידענע תנאים, קענסט נישט פרעגן. אבער דא שטיי איך אין מסכת יומא, ביי אונז שטייט ערשט קומט די קטורת און שפעטער שטייט די נרות, און שפעטער דף כ"ה שטייט פארקערט, ערשט קומט די נרות און דערנאך קומט דעם קטורת. אמר אביי, זאגט אביי לא קשיא, זאלסט וויסן א קשיא נישט קיין קשיא, כאן בהטבת שתי הנרות, כאן בהטבת חמש נרות. און ער זאגט אזוי, זאלסטו וויסן ווען מ'האט געמאכט, ווען מ'האט אויסגערייניגט די מנורה, איז דאך געווען זיבן לעכט, איז מ'האט נישט אויסגערייניגט אלע זיבן לעכט אויף איינמאל, ווי די גמרא גייט שפעטער זאגן פארוואס. איז וואס מ'האט געטון איז געווען די סדר אזוי, מ'האט ערשט אויסגערייניגט אלע פינף, מ'האט אנגעהויבן איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, געמאכט א סטאפ, געגאנגען מאכן דעם קטורת אינמיטן, און שפעטער האט מען צוגעענדיגט, קטורת איז געווען געענדיגט, צוריק געגאנגען צו די מנורה, און מען געמאכט די לעצטע צוויי. איז פאר דעם זאגט ער, דו פרעגסט מיר א סתירה, זאג איך דיר ניין ס'איז בכלל נישט קיין סתירה, איינער רעדט פון די לעצטע צוויי, די סדר איז געווען מען האט ערשט געמאכט די קטורת און שפעטער געמאכט די לעצטע צוויי, און איינער רעדט פון די ערשטע פינף, מען האט ערשט געמאכט די ערשטע פינף און דערנאך האט מען געמאכט דעם קטורת, אבער זיי קריגן זיך נישט, יעדער איינער איז מסכים, מען האט געמאכט פינף לעכט, די קטורת, און שפעטער נאכאמאל צוויי. און פאר דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן לא קשיא, כאן בהטבת שתי הנרות, אונזערע משנה, זאגט די משנה טאקע מקטיר את הקטורת און שפעטער מיטיב את הנרות, רעדט מען פון די צוויי לעכט וואס זענען איבערגעבליבן, די מאך איך נאכן קטורת. מה שאין כן כאן, די משנה שפעטער אין דף כ"ה בהטבת חמש נרות, זאגט מען ערשט איז קומען די פינף לעכט, און דערנאך קומט טאקע די קטורת. אבער זי איז אויך מסכים אז נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט די קטורת האט מען געמאכט די נאך צוויי לעכט. איז פאר דעם זאגט אביי, דו ווילסט מיר פרעגן דא א סתירה איינס מיטן צווייטן, ס'איז בכלל נישט קיין סתירה, מ'רעדט פשוט פון א אנדערע ענגל. אונזערע משנה אויבן האט דא גערעדט פון די צוויי לעכט, פאר דעם ערשט קומט קטורת און שפעטער די צוויי, די משנה דארט רעדט פון די פינף, ערשט קומט די פינף און נאכדעם קומט די קטורת. זאגט די גמרא, למימרא דבקטורת מפסיק להו. לכאורה פון אונז זעה איך אז די הפסק וואס מען האט דא געמאכט ביים אויסרייניגן די מנורה איז געווען מיטן קטורת. כ'האב געמאכט די פינף לעכט, כ'האב געמאכט א סטאפ גיי מאכנדיג די קטורת, און שפעטער האב איך געמאכט נאך צוויי לעכט, און מיט דעם האב איך געענדיגט אויסרייניגן די מנורה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איז דאס אזוי פשוט? והא אביי מסדר מערכה משמיה דגמרא, אביי ער האט מסדר געווען די מערכה משמיה דגמרא, דאס הייסט לפי יעדער איינעם האט עס מסכים געווען דערצו, און ער זאגט בדם התמיד מפסיק להו, און ער האט קלאר געזאגט, דער הפסק איז געווען מיטן דם התמיד, נישט געווען מיטן קטורת. אויף דעם ענטפערט די גמרא אמרי לא קשיא, ההוא לאבא שאול, הא לרבנן. זאלסט וויסן ס'איז א מחלוקת. אבא שאול האט געהאלטן אזוי ווי אביי האט געזאגט טאקע אז די הפסק איז געווען מיטן דם התמיד. מה שאין כן רבנן, זיי האבן געזאגט ניין, די הפסק, אוודאי געווען א הפסק, מ'האט טאקע אפגעהאקט, דאס הייסט אינדערפרי מ'האט אויסגערייניגט די מנורה האט מען געמאכט פינף לעכט, געמאכט דעם קטורת אינמיטן, און שפעטער האט מען צוגעענדיגט מיט די אנדערע צוויי לעכט. וואס די גמרא גייט יעצט ברענגען די מחלוקת. דתניא, לא ייטב את הנרות ואחר כך יקטיר. תנא קמא זאגט, רבנן זאגן, גיי נישט אויסרייניגן די מנורה אינדערפרי, און נאכדעם וואס דו האסט געענדיגט די גאנצע מנורה אויסרייניגן, דעמאלס גייסטו מאכן דעם קטורת. אלא ניין, ערשט מאך דיין פינף לעכט פון די מנורה, רייניג דאס אויס, יקטיר, שפעטער זאלסטו מאכן דעם קטורת, ואחר כך ייטב, און נאכדעם דו האסט געענדיגט מיט דיין קטורת, עסטו צוענדיגן מיט די צוויי לעכט. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט ניין. מיטב, ערשט זאלסטו אויסרייניגן די גאנצע מנורה, און אוודאי דא א הפסק אינמיטן, דורך דעם מיטן דם התמיד. ואחר כך מקטיר, נאכדעם וואס די גאנצע מנורה, ווייטער מ'רעדט דא אינדערפרי, ס'איז געווארן אויסגערייניגט, שפעטער גייסטו ברענגען דעם קטורת. פרעגט די גמרא מאי טעמא דאבא שאול, לאמיר דא פארשטיין אבא שאול, פארוואס האלטסטו דאס איז געווען די סדר, פארוואס האלטסטו מ'האט געמאכט דעם מנורה און נאכדעם האט מען ערשט געמאכט דעם קטורת? זאגט ער פשוט, כ'וועל דיר ברענגען א פסוק דכתיב בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות והדר יקטירנה, די תורה זאגט אונז די סדר, זאגט אבא שאול, די תורה זאגט אונז בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות, פיין, דאס איז געווען די ערשטע זאך, מען האט אויסגערייניגט אינדערפרי די מנורה, און שפעטער יקטירנה. זאגט אונז די תורה קלאר דעם סדר. וואס איז דיין פראבלעם? דאס איז וואס די תורה זאגט אונז. נו, ורבנן מאי קאמר רחמנא? רבנן וואס ענק האבן געזאגט ניין די קטורת קומט נישט נאכן מנורה אויסרייניגן, פארקערט דאס קומט אינמיטן, לכאורה ווי גייסטו לערנען דעם פסוק? זאגט ער פשוט, בעידן הטבה תהא מקטר קטורת. אונז לערנען מיר ניין, די תורה וויל מיר זאגן בהיטיבו את הנרות, בשעת ווען איך רייניג אויס די מנורה, די נרות, דעמאלס יקטירנה. דאס הייסט, ווען איך האב געענדיגט דא צו ענדיגן מיין מנורה, מוז די קטורת שוין געווען געמאכט. בהיטיבו את הנרות, בעידן הטבה, תהא מקטיר קטורת. אבער נישט אז די תורה זאגט מיר, ענדיג צו אויסרייניגן די מנורה און שפעטער זאל איך מאכן דעם קטורת. אוודאי נישט. די סדר איז אנדערש. פארקערט, בהיטיבו את הנרות, בעידן הטבה, דעמאלס תהא מקטיר קטורת. און ער זאגט, איך וועל דיר ברענגען א ראיה. דאי לא תימא הכי, אויב ווילסט נישט אויסטייטשן דעם וועג וואס מיר זאגן אז ס'מיינט בשעת מעשה ווען דו רייניגסט אויס, און ביז דו ענדיגסט מוז זיך שוין האבן געמאכט געווארן, דעם קטורת מוז שוין זיין געענדיגט, און נאר דו ווילסט לערנען ווי אבא שאול זאגט, בהיטיבו את הנרות, גיי ענדיגן די נרות, און שפעטער יקטירנה. אויב אזוי האב איך א פראבלעם פון בין הערבים. לאמיר אנקוקן דעם פסוק וואס די תורה רעדט פון נאכמיטאג ווען מען גייט עקשעלי אנצינדן די מנורה. שטייט אין פסוק דכתיב ובהעלת אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה. קומט דאך אויס דא לפי אבא שאול, יקטירנה שטייט ביים סוף, דאס הייסט אזוי, די ערשטע זאך איז ובהעלת אהרן את הנרות בין הערבים, מען גייט אנצינדן די מנורה נאכמיטאג, און שפעטער יקטירנה, נאכדעם דו האסט אנגעצינדן די מנורה, שפעטער גיי איך מאכן דעם קטורת. איז פרעגט תנא קמא צו אבא שאול, הכי נמי דברישא מדליק נרות והדר מקטיר קטורת של בין הערבים? ווילסטו מיר אויך אויסטייטשן דעם זעלבן פסוק די זעלבע וועג ווי דו האסט פריער געמאכט, אז ערשט צינד איך אן די מנורה, איך האב אנגעצינדן די מנורה, שפעטער גיי איך מאכן דעם קטורת? קען דאך נישט זיין. זיי טענה'ן וכי תימא הכי נמי, יא, אזוי טוט מען טאקע, ווער זאגט, וואס איז די פראבלעם דערמיט? זאגט ער דאס קען נישט זיין, והתניא אונז האבן דאך געלערנט מערב עד בוקר, די פסוק זאגט אונז מערב עד בוקר לערן איך פון דעם, תן לה מדתה שתהא דולקת והולכת כל הלילה, מאך זיכער דו לייגסט אריין גענוג אויל, א חצי לוג, זאל קענען ברענען די גאנצע נאכט, מערב ועד בוקר, פון ערב ווען דו צינדסט עס אן, ביז בוקר ביז אינדערפרי. און דבר אחר, נאך א זאך לערן איך פון יענעם פסוק, חוץ דעם וואס דו דארפסט אריינלייגן גענוג אויל אין דעם זאל ברענען מערב עד בוקר, לערן איך נאך א זאך, אז כאילו די פסוק זאגט אונז אותו, דאס איז דווקא מערב עד בוקר, נאר די מנורה דאס איז א מלאכה, נאר דאס איז אן עבודה, אין לך עבודה שכשרה מערב עד בוקר, אלא זו בלבד, די איינציגסטע עבודה וואס איז כשר מערב עד בוקר, איז נאר אותו נאר די מנורה אליינס. אבער גיי מאכן א צווייטע עבודה, ווי גיי מאכן א קטורת מערב נאכדעם וואס איך האב שוין געמאכט די מנורה, דאס קען דאך נישט זיין, נאר די מנורה די לעצטע זאך, דאס איז כשר מערב עד בוקר, אבער נישט קיין צווייטע זאך. און אויב אזוי קען איך דאך נישט אויסטייטשן דעם פסוק דעם זעלבן וועג ווי דו האסט עס פריער געוואלט אויסטייטשן. און פאר דעם פרעגן רבנן, דו אבא שאול, וואס דו ווילסט מיר אויסטייטשן דעם פסוק, ווען דער פסוק זאגט אונז יקטירנה, מיינט עס צו זאגן נאכדעם וואס איך האב שוין געענדיגט, דעמאלסט, אויב אזוי האב איך דא א פראבלעם, ובהעלת אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה, וואלט לכאורה געווען טייטש, אז די קטורת מוז זיך מאכן נאכדעם וואס די מנורה ברענט שוין, און דאס ווייסן מיר דאס קען נישט זיין. און פאר דעם זאגט תנא קמא, פאר דעם זאגן רבנן, אלא מאי קאמר רחמנא, נאר וואס זאגט די תורה אונז בעידן הדלקה תהא מקטיר קטורת, אז ווען דו צינדסט די מנורה, פארקערט דעמאלס זאל שוין האבן געברענט, די קטורת זאל שוין זיין א געמאכטע זאך דעמאלס, ובהעלת אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה, די קטורת זאל שוין זיין א געמאכטע זאך דעמאלס. איז הכא נמי דא אויכעט, בעידן הטבה, ווען מען רעדט פון אויסרייניגן די מנורה, בעידן הקטבה, בשעת ווען מען רייניגט אויס די מנורה, תהא מקטיר קטורת, בשעת מעשה זאלסטו גיין מאכן דעם קטורת, און נישט ווען דו ענדיגסט אויסרייניגן. און פאר דעם זאגט תנא קמא זעסטו דאך קלאר פונעם פסוק אז די סדר איז געווען, הייב אן אויסרייניגן די מנורה, מאך פינף, לייג אריין אינמיטן די קטורת, ענדיג צו, אבער נישט אזוי ווי דו זאגסט, נאכן אויסרייניגן, מ'האט שוין אלעס געענדיגט, שפעטער זאל מען גיין מאכן דעם קטורת. נו, לכאורה רבנן האבן א גוטע טענה. און אויף דעם זאגט די גמרא ואבא שאול אמר לך, אבא שאול זאגט דיך ניין, שאני התם דכתיב אותו. זאגט אבא שאול ניין, איך האלט מיך ווייטער ביי מיינס. אינדערפרי ווען מ'איז געגאנגען אויסרייניגן די מנורה, האט מען געמאכט פינף, מ'האט געמאכט דעם דם התמיד, און מ'האט שפעטער צוגעענדיגט מיט די אנדערע צוויי, און נאכדעם האט מען געמאכט דעם קטורת. ווייל דו זעסט די לשון הפסוק יקטירנה קומט צום סוף. איי וואס וועסטו מיר זאגן לגבי בין הערבים? נאכמיטאג ווען איך גיי מאכן די מנורה, שטייט דאך אויך די יקטירנה ביים סוף, און אויב אזוי מוז איך דאך לכאורה גיין מאכן דעם קטורת נאכדעם וואס איך האב שוין אנגעצינדן די מנורה, און אויף דעם זאגט ער ניין, דכתיב אותו, די תורה זאגט מיר קלאר ביי מנורה צינדן אז נאר דאס קען זיין מערב עד בוקר, און פאר דעם קען איך נישט גיין אויסטייטשן דעם אנדערן פסוק אז די יקטירנה מיינט נאכן צינדן די מנורה, ווייל די תורה זאגט מיר אותו, נאר די אותו איז מערב עד בוקר. זאגט מיר די תורה קלאר, די מנורה דאס איז די לעצטע זאך, אויב אזוי מוז איך אויסטייטשן אזוי ווי דו האסט געזאגט תנא קמא, אזוי ווי דו זאגסט רבנן, אז בשעת מעשה ווען איך צינד די מנורה, דעמאלס מוז איך שוין האבן געמאכט דעם קטורת. אבער דאס איז נאר נאכמיטאג וואס די תורה זאגט מיר אותו, אז דווקא דאס קען נישט זיין, נאר דאס מוז זיין די לעצטע זאך. אבער פאר אינדערפרי, ווען די תורה רעדט פון אויסרייניגן די מנורה, זאגט מען דיר נישט די ווארט, די ווארט אותו שטייט דאך נישט דארטן, וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, רייניג אויס די מנורה, דארפסט מאכן א הפסק, לייג אריין דעם דם התמיד, און נאכדעם ווען דו האסט דאס געענדיגט, שפעטער גייסטו מאכן דעם קטורת.